hallelujah. So I will pati le nei tai au le kalesia. Hallelujah. Glory, hallelujah. Ya me se oele mai mo mai so se tafa le nei lo langi. Ave esa pati le nei tai. Hallelujah, hallelujah. Father, God is good. All the time. God is good. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Matango fie upo le nei pese. E ofo isi tangata I me fai isi tangata. E ofo I me va ai isi tangata mo langa isi tangata. A oe maha ule tae ole nei. Ne. Ma ofa, ma e ofo I me fai ele atu o lo so I fumo lo wala. Oe le tangata ya lofa ele ali. Le tangata tali tonu. Le tangata wa iloa le matautia o le atu. Bete le iloa, foi bete le malama I le atu le wauna ya itata. Le tala noa tu le nei tae au. E alofa Yesu ia te. Le alofa leo le atu na ia Sauniga ai le taulanga tasi ai afe. Lunga o Kale Maria na ia whaape ai. Wa mai awa tau no. Ua whai le nei mau. Le ala nao le nei live le nei tai au masa oma. Tuina atu le nei tai au. Whaafelo hai ma whaatalo whaatu le nei tai au. Le sua whaapele pelo lo tātou wali. O Yesu ke riso o io le ala, o io le upumoni, o io le ola. Le sua whale ua maa fu ai le nei tai au. Ala whai mai whanunga le lei, whaafeiloa I atu le pa io le kalesia, iona tūlanga tofi, a inga lotu se io lava I tātou whanau. Ta māma tina mātua, whaafeiloa I le swafo le tātou wali I le nei tai au. Whaafeiloa I lunga o penga te whailangi, Amerika, Australia, o tono o Aotearoa nei, Samoa, Tutuila, Hawaii, whea lava o e maua mai le tātou live, tono whai ngā luenga, tono whai pui pui, maotanga se ngasi. Whawhiloa ia te oe le swafa apele pelo le tātou wali o Yesu Keriso. Le swafa lea, whamalolo ia te oe le nei taia. Le swafa lea na te whaia le whaasaolotonga ia te oe le nei taia. Le swafa lea, wa tātou mau ai le ola. O le wa ia te ia le alo, o ia te ia le ola. Nei taia au, fia whawhiloa I mwhaatalofo. Whaatalofo I tātou mātua whaalenganga le nei taia au. I le suafo lo tātou wali o Yesu Keriso. Ame le toi aves tātou pati mo le tātou team le nei tai au. Whawhaitua I tātou awhai pese le nei tai au. Via le li. Hallelujah. A oe tā pena le nei tai au. A oe tūla I ailo maota malo lawa le nei tai au. Po o whea lamba oe maua mai le tātou live le nei tai au. Tūla I ane le nei tai au. E lema whai ona tātou woloa. Whai mai Yesu I ona so o te alu. Ai au wina mai le so swani. E le iloa o ia le lalolangi. Aisea. E lewa ia. A o oe maa ule nei tai au. O oe o le tangata whaatua, oe o le tangata tali tonu, oe o le atali o le awhawhine o le etu. E le mawhaiona tātou woloa le nei tai au. Tātou ifo, tātou wane se ibala au, whaafio le mamalu, whaafio o ia o le anganga pa ia. O ia o le taitai o le Sauniga, o ia o le pule o le Sauniga le nei tai au. Au tātou tutu whaatasi le nei tai au. Matu atu whaatasi o tātou loto I ona luma le nei tai au. Se I whaafiolo na mamalu le nei tai au. Se I wala au whaalo alo. Lo tātou malo whaalo alo ngia le nei tai au. O I o le pule o le ekalesi. O I o le whaao o le ekalesi. A fio mai le nei tai au. We are all together to call upon your name, Lord. Hallelujah. There's nothing we love more than to sing, to give you praise, to bring us healing and your salvation. Let your kingdom come right here, just like in heaven. Go see you are out for ear the nei tai au. Mai pese atu mele ta ele o loto le nei tai au. Mai tau tino ia te ile le nei tai au. Together to call upon your name, Lord. Oh yes, Jesus. There's nothing we love more than to sing, to give you praise. Oh yes, Father God. Hallelujah. Healing
by the power of your Spirit. Lift up our hands, lift up our Lift up your hearts. hands. Sing one more time. Lord, we welcome you. Lord, we welcome you. Yes, we welcome you. Yes, we welcome you. Come feel this place. Come feel this place, Lord. By the By the power of your Spirit. Lift up our hands, lift up our hearts to Lift up your hands. Lift up our hands. lift up our hands, Lift up our lift hearts. up One our more time. Lift hearts up our hands. to worship Hallelujah. Lift up our hands. Lift up our hands, Yes, Lord. lift up our hearts to worship you. Hallelujah. Malawi yatia lenetaya. Alanga yatia. Welcome, Holy Spirit. Bafiola na babalu lenetaya. Ofia mayo ya nganga pahia. Mato wala aula wa fiola lenetaya. Amataino la mato Sauniga lenetaya. Lema fayo na mato woloya noma la wa fio. O mato wala aula lenetaya. Maliu mayo la mato taitai siri. Maliu mai la wa fio le fiso soani. Maliu mai la wa fio le kula Sauniga lenetaya. Afia mai mana. Kia mai malau pa uma fou lenetaya. Beta life mga nue o lenetaya. Pa fou me uma. Mau tu fia la wena fou lenetaya. Yo mato loto. Vai se o tapo inga mai numa pena te pai langi no mato. Moli moli atu ya ayo pina ngalo la ufu lo mato saba. La ufa unga le ngatole me nei. Au mao tama lao tapo ai mai la wekalesia. Talo lenetaya o nganga pa ia mata yo le Sauniga. Se yo olo na pai wina. Ya mawalunga ilo vinga lenetaya o mato walau. Welcome, oh Lord. Lord, we welcome you. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Yes, Spirit. we welcome you. Come feel this place, Lord. By the power of your Spirit. Lift up our hands, lift up our hearts to worship you. Lift up our hands. Lift up our hands, lift up our hearts to worship you. Hallelujah. Ave sa upati atia lenetaya o. Wapio maile tua. Wapio maile amatanga. Wapio maile ngataanga. Wapio maile pule o le Sauniga lenetaya o. Wamamalu o mawai ai le menei. Hallelujah. Toi ave ye sa upati lenetaya. Hallelujah. Hallelujah, Father. Glory, hallelujah, Jesus. Ma isa ye ngalo le tina ona fa susula na tama. Ai le mafaina ngalo oi ma uile atu. Au tapena lo taulanga fa aftai le neita. Mai awane ngalo se metas. Walu le neiva yaso. Walu le nei masina. Tato ye le masina lo na luo le neita sa. Tele tau tino nga ola lo ia te oi mena fai ele atu e lo soifua ma lo wola. Tono tatu ainga. E o mai le neita ya. Au e tu la ia le neita ya. Au iai o ia le mene i o iai o ia i lo maota ma lo lau a whea lava o e maua mai le neita. E leise aso, e leise taimi. E leise minute, e leise i tula. E ngalo i o e maa ui le atu. O le atu o lo tato o ne iai o le atu o whamai e le atu li moe la vaia. O mai le neita au tai mai lo soi fua ma lo wola. Ta pena lau tau langa whaaftai le neita. Mai le ta ele o lo loto. Au si ia iu a au pa ia iu na luma le neita. Au mo ini ia iu fafonga le neita. O lo iai o ia le menei, o lo iai na. E ngalo li tina o na whaasusu ila na tama.
Ai le mawhaiona ngalo oi maa ui le au sila whangati a le atu. Au wae whamau. Hallelujah. When I think of how you've kept me from each day, you have sheltered and provided. Yes, Jesus. Every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown. Hallelujah. Through it all, I know there's not a day Yes, where Lord. you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, and everything, I am thankful. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. When I think of how you kept me, you cared for me each day. You have sheltered and provided every need you have met. I am Yes, say, yeah, grateful, you are oh the so name. grateful for the love you have shown. Through it all, I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything, I am thankful. May I say, Asona mutailo fa'amaoni. And may I say, Asona mutailo wangalelei. And may I say, Asona mutailo Yes, Lord. Yes, So it's the end of the day, my best thing I tell you, I'm not telling you, yes, and may I say, Asona mutailo fa'amaoni. And may I say, Asona mutailo wangalelei. And may I say, Asona mutailo alopatuna. Yesu imea Sing one more time. Like a phenomenal, I tell you, it ain't tired. May I say, Asona mutailo fa'amaoni. Mama, only let you. May I say, Asona mutailo Hallelujah, wangalelei. the name of the Lord for you. May I say, Asona mutailo alopatuna. Yes, Lord. Yesu imeauma kote Yes, fa'apetai. yes, Yesu imeauma kote fa'apetai. say thank you. Yesu imeauma kote fa'apetai. Le toto wa paula ina ita. Wa pitai le tua i. Nei vai tau le soi tuanga ma peo angai mai. Wa pita ma pita tama pitai o ia ti. Wa lo soi pua le tua. Wa pitai o ia ti. Wa pitai le tua lo wainga. Wa pitai ia te ia i lo tolua ma lau pana. E o ia pai o ia Sauniga. Thank you Lord. Wa pitai tama. Vai leo sa matu moni nei. A Sauniga le ola i fa ba ba ulo matu matu. Ele oi mātou ni tangata o le nei lalo langi. Oi mātou o tangata o le langi. Whaafetai mo le misiona, mo le misiona. Whaafetai la upu.
Ai lo mana matautia, sai lo nganga paia. Whaafitai le mana o le toto le whengainga. Le toto o mātou mangalo. Le toto o mātou le lei ai malau. Wa fiu o whaapai ai nei mātou. Wa whaamai nei mātou. Wa tau ami o taruina i mātou le whātua tua. E ala le mana o le toto o lo mātou. Whaafitai ta maale nei tai au. Tele male anoa noa i o loa lofa. Whaafitai lo file mu lungo sio mātou o tunu o Samoa. Whaafitai le atua male nei atunu o le li. Wa meo a ngai mai le soifua male ola. Lord, we say thank you. I say mātou te loa e le se aso. Na mutai lo wanga le lei. Na mutai lo wa lofa ia te. Hallelujah, Lord. Yes, Jesus. I say aso. Na mutai lo wanga le lei. I say aso. Na mutai lo wa lofa tu. Yesu imea uma o te whaafetai. Yesu imea uma o te whaafetai. Yesu imea uma o te whaafetai. Hallelujah, hallelujah. Toi whaatele ei lau whatia te ele nei tai au. Hallelujah. Whapo ei lau vi inga lau whaatai lau whaatau tau lau whaatai a te ele nei tai au. Hallelujah, hallelujah, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tele mena ui ai il fai salamo. Tele mena ui ai tāvita. E whai mai ai elana salamo e luas fu mole tolu. Whai mai e muli mai a te au. Lo wanga le lei, ma lo lofa. I aso o lo wola. Aso uma. O lo wola. E muli mai a te au. E umale nei tai au. A whai e te le ila ngona. Le alofa leo le atua. Nei tai au. La ngona ia. Ave sa pati mo ia le nei tai au. Hallelujah. Au sa uni mai tatou team le nei tai au. Ave sa siva fia lo atu le nei tai au. Le ola le malosi e me uma. Fai le tu. Come on, Ben. Hallelujah. Hey. Into worship, you turn my pressure into praise. You turn my morning into dancing, and I will bless your holy name. You turn my weakness into worship. You turn my pressure into praise. You turn my morning into dancing, and
Hallelujah, Father. Yes. Hallelujah, Father. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's a tawi a te o le vinga. It's a tawi la wa piole whanganui whaneta. Oh, sana, hallelujah. Be oil o mātou atu le pai. Whanenei na lo sua whawhai. E sili sili na lo. E mamalu lo. E maulu na lo. E ta tau la wa piole vinga le whamani. Oh, sana, hallelujah. Le atua mai le mawhau e o ati le whamani. La wa piole a le whamani o me. E pa ia o. E mamalu o. E mawanu ngalanga o. Hallelujah, hallelujah. E sili sili lo sua. Hallelujah, Lord. Papo yatu le vinga I la wa fio. Le atua mamalu le atua pa ia. Hallelujah. Hosanna, hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Au I forti ona luma le nei tai au. Tō tuli oi a te ia. Hallelujah.
te alalangatu e paia Hallelujah. Hallelujah, Father. O pa ia le mea nei, a wai pa ia oelo mātou atu. E pa ia oele atua mamalu. E pa ia oele atua o Abrahamo. E pa ia oele atua o Jakopo ma Isaako. E lei seisi e mawhai ana vai atu I lau whiu maola pea. A wai pa ia. E pa ia. E pa ia oelo mātou. E le mawhai e mose na vai atu I lau whiu. A wai pa ia oe. O lau whiu le afi maama ai. Lau whiu le tupu o tupu. Lau whiu le alii o. Mātou wifo I o luma le nei tai. Mātou whailoa I lo pa ia ma lo mamalu ma lo silisi. A wai le mawhai ai mātou ona wawa ai atu. Maola pea lo mātou atu. O mātou whaapale o le vi inga. Mulimuli ato le taulanga o le whaamanu ma le whaaneta. A wai la ei o le vi inga.
E pale oe le vi inga. E pulu pulu lau a fio le vi inga e maua lunga I lo nofu ali mama. Hallelujah, Father. Mātou loto le nei tai. E vi ia oe lo mātou loto. Vi ia lo wanga le lei. Ia vi ia lo walofa lo whama. Father in heaven, how we love you. Hallelujah. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises. Yes, Lord. As your people declare your mighty works. Father in heaven, Hallelujah. how we love you. Yes, Jesus. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises. As your people Pala watu mo le whaalolo e tūlai e lo mōta malu lau le nei tai au ma tātou tūlai mai. Hallelujah. God Almighty. Si e tua ia wa ao ma whaafo i e tua i lalo mi inga le nei tai au. And is to come. Blessed be the Hallelujah. Lord God Almighty, who reigns forever. O si e lo leo le nei tai au whaafo i e ilo tūlanga mi inga le nei tai au. Pai loa i e ilo wa lofa ia te Almighty, Yes, Jesus. who was and is to come. Hallelujah, hallelujah. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns Toi pesa ia le nei tai au. forever. Yes, Lord. Tātou la mo lolo ma mai. Hallelujah. Pati pati achowa au ya te ia i tai au le. Hallelujah, Father. Mato bibi I mato fa manu I lo suafa. Awa lo soifua oe. O lo soifua oe lo mato watua. O le mea leo o ola I mato. O le mafua ana leo le mato sa bibi I le tai au le nei. Say a mato fa pale ya te oe. Say a mato fa la e ya te oe le bi inga. Awa ya fio oe le bi inga la fa na. O mato ala langa wana e feta lai. O mea umai fai manama. La tonte bibi ya tu ya te oe. O mato fa wale ona. Le mafua ana leo le mato ala langa ya te oe. Awa oe o mama
bi ma fa manui lo suafa. Fai loba venga me wa fai mo macho. Wa macho bola. Wa macho manuia. Ona lo wa lofa tu loa. Toi pati o macho lima. Fatale e so bi inga lo macho wa tua. Ia bi ia oe. Ia bi ia oe. Ia bi ia oe lo macho tama. Tu maule bi inga le fa manu ma le fale tang. Ia te oe lo macho tama le. Ia bi ia oe. O lava suafa Yesu Kiriso ala langa i fa na ole tua. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ia le atua le nei tai au. Moni lava upo le fionga pa ia le atua. Me ia le totasi po le tolue tau wailo na suafa. E iai fo i fatasi ma ia amen. Ngona le mamalu le atua le menei. Wa o atu le vi inga lana whanau. Wa fio mai o ia ilona mamalu. E mafuta mai tātou le tai au. Nei ia tu e pati le o au. Te le se vi inga ilo tātou atua. Lewa mai alau taulanga vi inga. Ia e tā pena lau taulanga. E ala ilo walo Fepuari. Fua ngā luenga. E masia whaamanu ianga le atua. Whapena na whaamanu ia inai o ele nei vai aso. E ala i Fepuari ma taulanga. Amene. Upulawa le fionga pa ia le atua. O le Fepuari. E pa ia i le atua. Amene. O le Fepuari. E pa ia i le atua. A whaira tātou te iloha e pa ia i le atua lana Fepuari. So e tatau lao na tātou wava. Ma tātou whaaloalo i le mingao e tatau ai. Na tātou whaia wale upo la fionga pa ia le atua. Ia tātou wava i le atua ia tātou oa. Ia male whaapolopolo o tātou ne tupu. E maila ia, o na tūtumu ai lea au falisaitu ale mau. E feo sofi fo i au tunga waina. I le waina fo, amene. Honor God with all your wealth. And the first fruits of your crops. Amen. Ma e tatau na tātou wava i le atua. I fua o tātou ngā luenga. Mai o le Fepuari e pa ia i le atua. Mafuanga o mafua e na whaia Fepuari mo taulang. Ina ia iai pea mea i le fale o le atua. Na ia manuia ngā luenga le atua. E le ngata i le e manuia oe le tangata whai Fepuari. Ma le tangata Fepuari. Hava i le atua i lau oa. Ma le whaapolopolo au mea tutupu. O na tūtumu ai leo falisaitu ale mau. E feo so foi au tu ngā waina le waina fo. Paamulia le atua i lau Fepuari i le nei taulanga. I le nei tai au. Amen. Ia le i whaia se tātou talo na tātou Fepuari na taulanga ia. Mori atu lava e veilo o leo whai mafonga tau mulimuli. Na ia tātou mātua whaale nganga. So ngai a leuli ma whatua ia e lo ia riko. E fo i le se ngol komite mulimuli tua i le nganga whaafitai tele. Nganga wha malo. Pa ia mo le loloa le kalesia mata mai lava i maunga tere. O lava i maunga iti o na la auto Fepuari. E ala i Fepuari ma taulanga o fwina i le vai aso mo le vai aso. A wale ngā luenga le atua i whaamanu ia tele le atua. E pei lava o lana upu. Tumu o falisaitu le mau. E feo so foi au tunga waikina le waina fo. O ia e ana le upu o ia foi na te whaamanu ia ia te oi. Nā tātou talo ta mā. Whaamanu ia e Fepuari ma taulanga lau whanau o fwina le nei tai au. E iei lo wanga le lei i ngā luenga o pesinisi. A lava a wala whapenona mau mai ai le tamau a inga. E maisio lau whaamanuia ia i lātou. Ia whapenona na whaamanuia e peona e folfola e manuia la lātou. Manuia fo i la lātou fo i mai. E manuia me e whatangofia i o lātou au. E manuia lātou atu. E manuia whanau. E o lava i a lātou whanua ma lau ele. E o iei lau whaamanuia. E fo i le vi inga i atu o i whaamanuia. Mwhapa i ale Fepuari lau whanau le tai au le nei. Mawalunga so vi inga ona o Yesu. Amen. Tā pena tātou mo le whaamantunga pa ia. Pei ona pena ona sunga i fo i lau whainga luenga le atua mo le lufilufina. Ia up whaamalosi lava lea mo tātou. Ala i le nei Sauniga. Mai le tala le tusi pa ia i le amatanga. Na ua whaia le atua le tangata. Ma tu i tono le whatoanga i eten. Ma whetalai i ai le atua. Pia atu le whetalai ngā le atua i le tangata i atamu eva. O la au uma i le whatoanga lua te ai ai. Tasi lava le la au e ilo ai le leima le leanga. Aua ne i lua pa i ai. Aua foi ne i lua ai ai. Aua le aso lua te ai ai.
oti ai lava. O le aso e te ai ai, e te oti ai lava. O le mafu angale na o le sauniga le nei. O le usitai le tangata i le whetalai le atua. Ua anga sala le tangata. Amene. Mafu angala na o whapenon tatu whamanatu ina i pea. Le sauniga le i le aso sama le aso sa. E whapenon na whamanatu ai mawhailo. Le alofa ma le anga le leo le atua i tatu. Mai la le tala tuspa ia i le tuse yoane lo ma tau peon. Tala ia Yesu yo na uso on whape atu. O hau nei o le areto ola na luifo mai langi. O le ai le nei areto e ola lava ia e whaavavau. Na ai e o tauta maa le maa nai le vau. Ai na oti lava i lato. Amene. Ae toma natu i whetalainga ia Yesu. Pei e fōringa mai. Na sava vali oti mai al whanaunga Israel. Na sava vali oti mai lava al whanaunga Israel. Aisea, ele i lava toto manu e mangalo ai. Wa o toto manu e pe ona muri maule upo le atu. Na o fiufi ai le angasala. Ai le mangalo. O le mafu anga no le whetalainga Yesu. Wa au nei o le aretola na luifo mai le langi. O se ai le nei areto. E ola o ia e whaavavau. Amene. E le fo e poe ni masuma tolu. Ona whetalai atu ai leo Yesu ia te ilato. E moni. O te whai atu ia te oto. A whai tau tele a ai i le tino le atali o le tangata. A le inu fo i lona toto. Ua le tu tonu ia te oto le ola. O le ai i lo tino ma inu i lo toto. Ua ia te ia le ola e whaavavau. O te toe whaatu wina fo i o ia. I le aso ngata anga. Le mafu anga lea. Whaafonga mai tau le upo le tsai ia le oti le amatanga. Sa ye le oti le amatanga ai le iola. Fatu a ola le oti le ina uanga sala le tangata. O le olanga mai ale o le oti o mai lava ya atam, e o mai lava le whanaunga Israel, e o mai lava i le Taimi le nei, o lo ola le oti. Aisha, angolo soifua tatou mohola i le angsala. Le ua maliu ke viso, o le ua whetalai o ia. O ia o le areto ola na luifo mai le langi, o se ai ai, e ola o ia e whaavava. E ola ui e whaafau. Amen. Se aile nei, se ailo tino mai inu lona toto. E ola ui e whaafau na tue whatuina fo oi. I le aso ngataan. Le o tātou iei aso mulimuli. Whanau le atua. Whataua. E Sauniga na whai e le atua mo tātou. Taimi a tātou te angasalai o toi ola le oti. Tusa pe tātou te whaolai. Tusa lava pe o whaola ina tātou. Ale taimi a tātou te se ai. Ma tātou anga sala i rumo le. Ua ola le oti tonu e tātou. Wa walu ese le anganga o le atua. So se vanga na ue toi sala mo. Whatu ese i le atua. Fio mai leo le atua ma mai le ola i atua. E mafu anga leo le maliwa le li o Yesu Kiriso. Io mato mau le ola. Tātou mau atiri ai lava. Ngā lue atu lau whai ngā luenga. Tufa i nātu. E mana tu. E alofa le atua i atua. Hallelujah. Hallelujah. Mawale puna. Hallelujah. Ole mana mai le langi. Na te malutia ina. Lo uola nga pe alaina. O ia e tau aveina. O ma ima o tinga. O lo ulema pusanga. I taimi o whaingata. O lona toto ba.
Hallelujah. Hallelujah. Afafau upo le pesi. E lofa leo le atua ia tātou. Ona toto ua mangalo ai angasa. Ona whaalavalava ua malolo ai tātou. Nel whanau le atua. Awa ni o tātou manatu mai le Sauniga le. Awa ni o tātou manatu pe o se mea o tātou masani ai. Whaia ne ia wi ngā mata ua ia i tātou. Wafo i ole soifua le na ofo ina mai mo tātou. Au e tau au ina ai le whātu saolona toto. Ma le whātu saolona tino le tae au le nei. Awane e manatu o se whainga ai po se inu ngā waina le tātou. Sauniga le nei. Ia tā ua ma ia wi ngā ia i tātou. Nā ngā ole soifua o le atua na ofo ina mai mo tātou. Pilava ona tātou whaitau upo la fionga pa ia le atua. Na mamate manu, ai le ima ngalo i le angsa. Hana le maliwa le alo le atua. E le ma ngalo i tātou. E le sa loto i tātou. Tātou te le hoofo i le mamalu le atua. Tai au le nei. Sua i lava oe i lo loto. I tali i le tātou talia ai. Nanga upo la fionga pa ia le atua. Sua i lava le tangata ia i ante. Ai se ai mainu. Ai se ai le tino mainu i le totolo tātou ali. E nofo sala o ia. So le mea lea le whanau le atua. O ne e manatu whatau waa pe manatu maa i tātou le Sauniga le. Mea mo le mafuanga le. Ua mama ia inisi e tote. Lea. Sua i lava o ia te oe le tātou tali. Sua i le tae au le ne. Na tātou te talo. Tamā. O tau ahoina lau whanau, mātou tau li maina, le whātusa o lau tino, he mai se le whātusa o lau toto, na whaamamomoina ma whaamalingina mo i mātou le whanau angsa. Mātou wala au ma le nganga o whaamawalalo le tai au le neitama. Whaamangalo i mātou. Whaamangalo so mātou sese. Whaamangalo so mātou whaleto. Whaamangalo fo iso mātou sese i olu. A mātou te le Italia ina matou taltonu ua lava matotoe lo totole. Matou te mangalo ai. Mori ai le nganga whaafitai tele tama. Ona lo manatu alofa ia i matou. E pe ona ofo ina mai le soifua o keriso. Ne yo matou mawai le ola e whaavau. Pe ona matou whaalongolongo i lau upule nei taia. O se ai le nei ilona tino mai ino ilona toto. E maua ia le ola e whaavavau. Na titoe whaatuhuina foi o ia i le aso ngātanga. Matou taritonu ai, ma matou whatua tua iai. I le maliu ma le toe tua Yesu Keriso, e ala ilo na tino malona toto. La matou sauni e talia ina, ma le nganga whaafetai le tai au le nei. Matou mana tua ai le taulanga e whaia mo i matou. Ona o Yesu Keriso lo matou ali. E tātou talia ai, ma le nganga whaafetai le tai au le nei. Pai atu leo sau whaafitai atu. Draw me close to Whaafitai atu i ate i you. taulanga ne ia whaia mo i tātou. Leo a tātou mangalo, a tātou Never sau. let me go. Tala le langi mo i tātou, wa anga le leile atu. I lay Ngalo i it tātou, all wa tātou sau. down again. Tātou te ulu atu le me siri ona pai. Ona o le toto Hear tātou wali say o that Yesu I'm your friend. Hallelujah. You are my desire, and no one else will do. Whaafitai atu oe. Tai atu le me ua whaia le atua i o Nothing soifua else mo can tātou. take your place. Mātou whaamalo ina o tātou mai atou. Whaamangalo ina fo ia Feel tātou the wanga sa. warmth of your embrace. Whasau loto i tātou mai malai a mawhitu. Wa o ia na ia whaia Help mo me tātou. find the way. Mau a inga i tātou i Bring ona me tamawai. back to you. Whasau loto i tātou. Wa ua
tātou manuia I mea umai pe ona fola fola I mai. Hallelujah. Draw me close to you. Never let me go. Never let me go. Let all down. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. You are my desire. Else will do. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. 'Cause nothing else can take your place. Just to Feel the warmth of your embrace. help me find a way. Help me find a way. Bring me back to Bring me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. All I want. You're all I want. Help me know you. Help me know you I need. Hallelujah. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Hallelujah. Help me know you I need. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you. Help me know you I need. You're all I want. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you. Help me know you I need. na amateina ai le leisa e ne ma le ola upu wa o
me. O le upo le tua le au e whautalaina e whapea. O le upo le tua ma mea o lo tutupu mai. O le upo le tua ma mea o lo tutupu mai. O te tonu foi. I le tapaioi mga lue whai le au whainga. O le long pui li pele o le mamaru. I le ngata o le kalesia. Au i lato umai mawhai o le maua le nei ala leo. Ia pole nei whai whasalananga. I le o tau mawhai ina ia whapea. Ai loa ni langona po natu o le tangata lawa ia. Ai e tau mawhai ina ia au mai le fionga le atua. Ina ia whaafetaui pe whaatulanga. I le tūlanga ua o iei mea i le nei vai tau ma le leisa i whanga. Awa e le o toi pōma le e. O lo ua iei mea o lo tūlai mai. Ua whaapea o na tūwhesili ai le mawhau whau. O lo i tau ai fo i langona. E le ngata fo i lea. Ua amata fo i. O na malu e lue pe lue ina. Ia le soi fua whatu o tū o le tangata i le tua. O na o mea o lo tūlai mai ma tutupu mai. Ma ua te le e whesili. E mo mi o na taliina. Petai, o mea lo tūlai mai, o lo manino mai lava i la fionga le atua, o le mafuanga na, o le whaurutala pe whaau au, i le avea i le nei tuaso, o le upo le atua, ma mea o lo tutupu mai, i le Taimi le nei. I le mai tau atu i mea o tutupu mai le laulangi ma le nei vai tau. O na tātou whapeane lea, o ni aso whaingatā nei, e mo, o ni aso foi, e lei masani o na vaia mua e le laurangi. E sao le lei. O na tūlai mai ele o le fisili, se tolu e whapea. O le fisili mua. O anei mea wa tutupu mai le laurangi. A wafo ilanga leo wa manino. Wa ilo mai le laurangi wa mai tauma e tangata uma. A wafo o leo uma whainga vava ai atu le TV. Wa le ise mea le laurangi e le toyo o ai. Ia telefoni. Wa maua uma e tangata mea o tutupu le newa i tau le laurangi. O le fisili. O anei mea wa tutupu mai. Lua. A lea fo'i le Taimi le wa tātou iei nei. E whaatūlanga pe whaatatau i fuafuanga le atua. O le ale tūlanga o iei tātou, ma le fua whaatautau le atua i o na aso ma Taimi i whaapene. Ma le whisiri tāua non tolu e whaapea, o le ale mea a tātou whaia. Le ale mea la whaia ai. Aisia, awang ele nao na whaamala malama, pe la ngaina le upo le atua, ma oina le upo le atua, e ta tauna iei sa tātou tali. E tauna iei sa tātou tāpenanga. E tauna iei se mea tātou te whaia. Ina ia o tutusa le fila ngalo le atua, ma le soifua, ma le olo le tangata o lo soifua i nei. O mea lo tu lai, po lo tutupu mai nei. O tupu tele ale malama. O mea mua ia tauna tātou wawai ai. I mea lo whapea na tu lai mai nei vai Taimi. Po mea lo tutupu le nei Taimi. O matua i alua i lunga le malama ma le poto le tangata. Whanongolongo whai le tāni anum tā apu suma le lua, al whai upu e whaa. E manino le lei ai, ona o mea ia o nei. Ma o te whapea atua i a te oe. E o ai a tātou whanau witi, ua matua i popotua e whai le telefoni. E le ngata o le telefoni, au mei o tablet ma male computer. O matua i a ngai ai luma le malama ua iei nei. O te whapea atu i a te oe, o lo tā ua mai la fionga le atua. A wai mo i ma whaamaoni, o Taimi nei, ua matua i maua lunga le poto ma le o uina o le mawhau le tangata. Ta whonga le tani elu suma le lua whai upai whaa. A o e tani e lue, ia e pupuni o ia upu, ma wha amau whailonga ina le tusi. Sa ia o iona pōle i unga, e tau te tuli ia i tangata e to tele, e tupu tele fo i le malama. Whamai, a o oi fo tani elu. Whamai ia e loa, e ele Taimi o le unga la o mai ai. Tau whetuli solo tangata. Sa ili solo le malama po whe mauai, mau whaatupula ia le malama o tangata. Ai whamai, ai le ia o mai le unga. Alona winga, e whaatupula ia le malama ma le poto lea, se ia o mai lava i le unga. O le vai Taimi nei, o le tele kolosi, o matua whaapeo na atama mai, na amata mai tau sanga ta siva fitu lima, se ia o mai, i le nei vai tau, i le amataina o tala whaalau loa, po mea information age, computer age, digital age, ma le new media age. Wa whaatele ina
lo na afianga le lei. Pete iane. A wafo ila le wai lo mai le lalolangi le tala le lei, ma so se mea ngai ai. Ai pete iane, o wha tupula, ia e fo ila malama lea. E wha se ina le ma fau le tangata, ma me le manuia o wha peo na, o na wha alau i loa mai ai. E le ngata o wha tupula, ia le malama, au wha tupula ia mai foi, ma le tele o tau wha se, ma le tele o tau wha avalea, ma le tele o tau wha tupu vevesi o lo wa ngai mai nei ai. O na o le malama lea, o wha o ngā ai le tele kolosi lea, pe o na wha o ngā ina computer, ma le tele o mea, ele nei vai tau. Lona lua, wa tupu tele la mioleanga. Le ngata na ufa piatu, le tātou wanga luenga, u tele e le awhaina i a tau po whea i a le ekalesia po le whatawhaitaulanga o lo ufa pia na ngā lulu e ai. Ai tu tonu al tātou ngā luenga, o le mata whaio i lava le au, o le nau ina i a wha malamalama ina le tātou ekalesia i mea ua tūlai mai le Taimi le nei. Ai sia, a wa a ho o mai le haso le atua, e le whapea o na whaasalaina se tasi, e malamalama i le whina ngalo whaasino le atua. Vaenga lona lua, le ngata o tuputele le malamalama, a o tuputele ai ma le amio le anga. To tono tātou tunu neo New Zealand, e le to e whesilingia, o lea o a whaatangaina, i a whaipoiponga au ngā li i tamaitai, i a whapea nā fo i whaipoiponga a li, o a whaipoipolava le se ali i le seli. Mantua fo i le wa i le tūlafono le na pāsia le māsina le nei, te tonu po o lua nei vai aso. I le ai ata tau o le tamaititi, ina ia sui ai, ia le toa i ngā tangata ina iau o iai, le mefo le o le tenda, le a whape ai, a whape tupu ifa le tamaititi, ai te ua ngana e le o ia o se tene, ia o nalu le sui o ia o le tama, le ua pāsia nei, a whape fo le tene, ai te ua langona o tupu ai, na whape anela ia o, pe umalawa i le o se tene o se tama, i po o se tama o se tene, ngā mawhailea, o na whaila i o suinga le ua whapasia le tūlanga lea, panga lea, i le fionga lea tua, e le o whape ona tā ua mai ei lea tūlanga. Ai lo iai fo i lala mai si tūla fono, e te mawhai, ina ia whape ona whamalo si e le tūla fono a lea. O isi tūla fono i la ngai mai ai, ina e mawhai ona whaasala tangata, pe mo lie le tūla fono, e le ngata o whaife au, po mātua, po nisi fo i o e ngā lulu e whawhautua, po counselors, ina ia whape ona lato tau mawhai, e tau le tamaititi, po ai lava leo la mga o whaide swinga leo lona o langa lea, e le whanau mai maia, leo manao ina ia vea ai maia. O le a whape ona i tu la fono, e mōli hai i la tau nei, e tau mawhai, e whaise swinga le mawhawhau le tamaititi lea, dango leo whaatu la fono ina. Lo ia i pētau mawhainga, e whaatu la fono, ia le mea leo lea fo i o whala au whaasaina, ma le tele o isi mea, o leo wa e sila iai, o leo wa e mōli mau iai, o tele me wa whaina, o na whala au whaasaina, ma mea o lo whaapea na whaongaina, e whaaleanga ina ai le mawhauwhau. Mantua fo langa o leo whaatupula iai la meo leanga, ma le mautono o tangata ma soli tū la fono ai, o ngā ua leo tō tutusa o la tau mawhauwhau, a lo tau mawhai pe lava, ina ia whaapasia i tato tunu, nei o ni sila, ia tū la fono nei, o leo pasia le tū la fono fo ilele, o le wha umar soi fo le tangata ma mai pe ati ngaina, o leo umar whaapasia i, o le ala ua tau mawhai pea, ia le fili, ina ia mawhai o na no tia i tato, i le tele o nei tū la fono. Ai sea, langa o leo wa amata o na vava i atu le laulangi, o leo wa tātou mole mawina, o wha sa o le mea se, ai wha se le mea sa, o le mea le Hamilton, ai leo ta ua o le mea le Hamilton, o na la o leo wha tū la fono mea ia, o le aie le tūlanga, a tātou le whaia mea lea, ngā peile o tātou o tangata leanga, peile o tātou o tangata leo stai, peile o tātou o tangata te, peita iane, ua fia helu tātou tantonunga, ma lo tātou whātua tua i lea tua. Ma ua whapea i ona whete na i eima na o le tangata, ma la ngona o le tangata, a ua tātia le fionga lea tua. O te whapea atoa le tātou ngā luenga, o te whautua ina lava i tātou mātua, i a tātou ta talo malosi. Tātou tuu i lea tua aisa, a ua a tuu lo i tono tūlafono, mba sia wha tūlafono, e le to iaise malosi o tātou, e le to iaise o tātou leo, ai ma fai le talo pe ata tu le atua ona le tūlanga e le aise me le ma fai ona fai le atua pe au le atua mai tātou le ngata i lea
lo tau fai pele fili e fa no tia i tātou fa pele fa leo ngaina me lo tau fai ele tātou tantonunga fa kerisiano na tātou feola ma tātou tutupu ai ina ia fa pele fa wau e tupulanga i to tono si tātou atuno ai le ngata lea o le manuia i to tono a inga te tasi o le vaenga lon tolu o fa mai pepesi le laulangi mai tau ina le pepesi o mai fa mai atuno o le laulangi o tele o faitau miliona tangata o maliu COVID is full maleiva ia o le foi o sau lesi fa mai fo le wa nga mai o le wa afia le lau tele o tātou i New Zealand nei ele na New Zealand o le laulangi a to o le wa sau le fa mai le o le Omicron ai fa longo foi le mta upo lusu mal fa o le tusi a Mateo al fa upo fitu wai ma ngai alo fa longo ati il fa upo fitu o le Mateo le lusu mal fa ona ta hua lava o nga aho o mai taua o lo fa penga yai la yai fo la ma fa mai fa fonga fo ele la fa tawin e malilili fo ile lo fo le tele o tangata ona ua tupu tele o le ami o leanga lea ua tupu tele le ami o leanga aisa wa le o tse lo fo ile tua paule mele wo mai ai wo nga le lo fa tangata la to ia te o ma to tele ale fa mai sa tau tau fiofi ele ia le sa o COVID sa ia mo vavao masa wa nela o le o te ese me mafai ale nga mata mai lava o atu ile ongo afe o aku ile se full afe ale us full tol afe ie o lo wa fiele te mile ale fa mali tu sia mateo a o mai kemia e ia fa ma e sile kaua le si malo ele nga kai kopo mai leonge ai o que fa pe ko ia ke o le makua pe pesi al fa ma ia sa ele ko ese me ko ko kupe a fa pe e o mai kau ma mengei nga fa ma ia me langa ia ele nga tele o le onge o tele me o fa pe ona fa o matia a tu fa fonga foi la a tu fa mautuina le maule ele mata o polusu ma fa o pe vitu a fa fonga ia e loa e moni me ia o tato ia le nei vai ta awa sile te wele tasi no ma le tasi malo o na o mai le onge ma fui e le mea ma le mea fa mai o mai ai le mea ia ele ka mai me ia o me te tele a mengi ele nga kai le o fainga tatu langa tau tama a hingo atunu o ka fa so ngel ka ma a hingo atunu ile lo langi o ma wa lunga le tau soifuanga o tau ngata mea fa mole ele se sela o tala le fa tu le ya te ai fa fonga mai wale o tu sala o se le ni le fa tawai ma me maua le temine ma le lima i le ono le fitu tau sanga taluai o si ia ilunga le tau o mea aisa wale o tu sala tamau ainga wa nga i pe ilunga le tau ngata o le tele o mea wale tusa tupe maua a le tele o tangata mpisinisi to tele wale aini nga luanga ele ngata wale aini nga luanga au mea wale o toi mawhai ai, o na wha hau wau le tele o pisinisi e pe o na iai, wa amata o na tapunia le tele o pisinisi. Aisia, a wawhananga leo o tele o na wavao, wale o toi iai, neise wha tanganga, a wale wha solo ato tangata, e wha o ngaina, ia pisinisi, a nei tangata whai pisinisi. O le tele o pisinisi, wa i le temine, e le ngata o tapunia, a wale o toi iai mani ngā luenga nei tangata. O le hale mea o tupu, o whanango lango le malo, pete iane, e le tasi se mea o hanga ia tuai tamau hainga o malo tai tasi. E le ngata o le tamau hainga i tono le atunu, ia au le vafo i fafo. Fa pe atua ia te oe, e le ngalo ia te oe le upo le atua, awane ngalo, o Taimi whainga tāne u tātou iai, o na o le o toi tutusa tamau hainga o le lalo langi. E le na o New Zealand, le lalo langi atoa. Tele e o lo whapea na fia ai. Aisia, awa aho o longa whaitaua ma mene, e le ngata e tele na leo tui maua se mea tau mafa, le au ngahai ma vai, a la whapea foi, o na iei ma wha mai o la pipisi ai, le ngata e lea, o mata tau te tō tele o tangata. E le ngata e leo e whalangolongo mai, o tupu tele le mana malama, o tupu tele foi ma lea mi o leanga, a leo o iei wha mai pipisi o tau ma whai nei le laulangi e sua se fo, e leo maua lava, tu langa ta mau ainga, o leo toi tutusa ta mau ainga, a i wha mai, o ola foli tangata, wola matau mal fefe wa fa sofia le popole fefe mal matau wale mo tonu tangata polal me la fai
o te le oisi fale tupe o ta punpunia o isi tangata ua watu e mo mia se tupe o le mawhentu e tala mai ala tau tupe o le tele o fale tupe o le o ta punia le taimi nei e mo i lau wha matalanga lea e te wha mo i foi aisa a le o tupu to tono o New Zealand nei o le tele o fale tupe o le o ta puni nei aisa wa matai lola o na popole le tangata o le lopo anime la fai ripoti wha salalau o to tele a tangata ua mama e le ngata o le mai o le mawhauwhau au yele me fo ilele se upe o depressed fa solo atoa ele ngata wa depressed was stress au ye malangona fo ilele se o fia pule le ola aisa o le lopo la me la fai au o mata ta o popole fa solo atoa o le lo ai le motonu po fele me a fai ele nei so fuanga ma le olanga le nei o isi tangata fo me wele me fo ilele o le panic attack pe wo pole ape wo emro te ya pe wo le o so fa madili o fa solo ato na pe ya le wo mai fo le mo tonu pole me la fa pe atu ya te o meia o lo fa pe ona ngai me ti apolo e fa mata u cha to aisa a wala wo fa longo atu se o meia o tala no atu o mea mo ya le o tupu tono tato la fa no nei le ngata ile o ngai mata puanga lu su fa i po fito mai matua i tele au le onge hangai mai. Le o tele nei atu nu, o lo wha peona le lava mea ai. Io o i vai, o lo tau sua se vai. Le ngate nā, o iei mea ua wha peona whaina, le puna oha whaana na turua. Wa afia, aisea, o ngore kele o le mea o le pollution, ma le ea foi lele, wa onga ai le kele o mea, ma ua afia i le tele o vai la au, ma le tele o mea, o wha peona whale ngaina i whale ngau si mea. E le ngata la watu lai mai ai, le tele o whalavelave whala nā tura o mawhai ai o nā awhia le tamau a inga ma tau mawhai tono atunu. Ia au mea awhia o nā o awha, o tsunami. O mea ia awhia ai longe. Mantua fo ia le lewa nei o nā awhia si o tātou motutua o i hatonga i le tūranga le o le mawhui. A hoa mea le iai, o le mawhui e man suinga le tau, o le mea wali ya e mai le taimile nei. E leo se mea kako ki whapenga o kako mawhau, ma kako ka penga mamao iai. Le ai, wo iai atu motu o le vasa Pasifika, nei wha mo le mole le kalesia. O lau tau mawhai eo ese mai atu motu ia. O futuna, maisi atu motu ia. O le mawhai o nā, ona toe whaise fufo i le vai. O sau wale sua vai la tau, sau le sua sami. O mai to tono o a fo io, o fale o ainga. Ma o whapeo na luifo to tono o poto nei fale. O amata o na ngoto i lalo i atu ngoto nei, aisea. O le swing o le tau wa ia nei. E le ngata wa suia le tau, a wa a fia le lalolangi, o na o le tele o mo, o mala fale na turo a pena iei, e le ngata o lo longa o a wha, o asi o sio ma maunga mo. Ai whalongolongo mai, o mea le tutupu le taimi le nei. O lo a fia le soifua ma le ola. O mea la leo whape, o le hale tātou mea a whai nei. O le hale mea la ho oi nei, aisea, o waka kou ke lei loa le mea e tū lai mai ha tai au. O lo o whainga tā le tamau a inga ma le saunga le mua le lalolangi. E leo toi tutusa o matua a fia lava. A wā foila, ai mana tua la matanga o le tausanga le, o le tele la tō o mea na a fia i le lalolangi. E le ngata o a wha, o mu, o a fo o lo longa, ai le ngata fo i lea, se o me o a fo tsunami, ia ai tula ima ia le vale o ai fo o Lucia, ma Ukraine, mantu fo i le solufu lima masina mua lava o le leita usanga, i le masina le te nei wale, ala ve le masina lona lua la matanga o le tausanga. O le sa fasa lau mai le tui vitasi, e whapea, ua whaia ia le lapata inga i tutono Ukraine, o ama pasa lava atunu o lo i tutono, ia ave ese mai tonu ia Ukraine. O le mafuanga, o le ua whata amilo te Lucia, e oso whai ia Ukraine. I le aso lua sa fulu lima le masina le te nei, a o le mata le laulangi ato, wa amata ne ona o ese tangata, amata na o ese, alai no nofa tangata anu o Ukraine. Aisa, o lato fatu o lato loto o I na whana na wai, e po le ale maa losi o Lucia, e mana o al tangata Ukraine, e otia I le mena hola mai ai.
E le o mawhai e le laulangi o na ngai atu e tutu ma Ukraine. A ngā lau tilo ama matamata. Te lon men tupu la solulu na te ne la solusu uto. O so whai lo e Lucia. O so whai. E o mai temi nei. O la lawa e whai le tau alea. Wa iwa vai lahi mata upule lusu whal tu siya mata. Ia ngaifa mai. E si le tau a lesi nu. O lesi malo. E leo se mea. O leo wa amakanga o mai. O Lucia ma Amerika ma sainga. Se o akungu malolosi o le laulang. Ale la wanga i mai ia Lucia i. Singa ka mai o Ukraine. Ale o fa sanga ia esa. Langa o mea ia fa mai. E ho o a mea ia. E ho o mea ngei. A ho a mea ngei. O so fa inga ngei. O ki fa pea ko ia ki oi. E ongo a fia ile laulangi ako. Ale wa ilo lepe ala ko kulau ka val. Sa le ya wa. Ale ala kumako. O le luos fulu le sa ku masang ye. Ke lo ko ya ele ya wa ilo ferfenga luanga le kaiminge. O le mafo anga mo ko ya afia ka mau ainga onga o kauangi o lo ku lai mai e wonga ngalo ya ke o fa mai ya fa me se o ma lili le lo foka nga kai le kua a wa foila o le ko yese maka uma se lo foi le tua o ku ngongi e le kali kongu le kua te atheist country la ko ke le kali kongu se ko se silese kai pe oe ma o mele fa mulimuli sia ka ko ngaluenga malekale sia o ke fa ko inga lava oe a e mafayonga e mahua ma e fa no longo mai ia e ke loko menge o le kaimio ka penganga o kanga lava ia aisia a o omi lo Lucia sanga likiria pomo e sawanga i Amerika o omi le pomo Amerika e alo ngai Lucia o so ko ia ko le maku o omi foi langa ia nukulia ke ngoe o la me ma lepele langi le se me ia au ki whapea koe ki oi, ka ko wope le whionga le atua. Aisa, se o ia maua mai e so file mu. O ia kau mawhai e maua e se kali lo tangata. Inga ia ka penga ma saungi, langa o vai kaimine ngei, o makua ia awhia lava le laulangi, ile suinga o vai ngei. O suia fo ia la whafka wa inga. Kike leo oe, ile kausanga lenke ngei, ngā maka mai a iulai kausanga lenke ngei, o leo koe whaonga inga ka kukusi siaki lenga masang iai. Kalua ngei la mango dua ko fa kupe lo fa ngai fo ka ko kalesia ai fa pe mai kala ali maka mai ka lo fa pe ngala ko ngalo ko fa kupe le fa mai lo sunga familia o mako wale ko kalien kupe ole ngora mako la le wai it's a cashless bank longo winga wo kwa ka ko kaimi ele ko ka wai lo ka la ele ko ka wai le spekale ke fa lo mo en fa la aisa o le lava wa nga ia ile kaimi le ko fa ngai kup o le asuia la wala fa ka wa inga le nga ka nga o le kamau ainga le o ka ko yenge e vava ia kwa e ongo fa ke ia I ka ko le nga fa pe ka ko wo mamau ese ka ko mo le langi mo suinga le ai o mako ila ka ko suinga Europa o ke le nga le ko fa ngainga ia le kupe le ko fa nga o fa nga le me fo le chip me foi le ko ulolima ia fa ile o faka a ko ke longa oko se o amakanga yo me ia ka ngoi ka ma apskol e o mai kai mi mulimuli wala fa penga il ka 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 uma fa ia nga ke pule le lolangi ako e fa pe nga ia pule e fa ngofia nga ke umia lo ka ma aingo le lolangi nga ke umia lo le malosi o ke fa pe ko e ma fa ia nga ka ko ngao man ko ikiki o ngala ko pulea le laulangi o mea lo ku kupu mai ngei ke fa pe aku ia ke oe se o nga o ngi me pe kau fa emo mai a wa o lo ia le kaimi o lo saungi e a nga I mai ai le kalia le akua ma fa umal por kalame le tua inga ia ma fai o ngofo file mu le tangata soifua na fai le fa tusa o le tato wa tua le tama le tua le alo le tua le ngangasa o lo tato iai taimi mulimuli fa penei o lo tato iai taimi o popo ngai le yo o mai le va ai iai ina ia e malama lo iai il mata upu lava le lusu malfal tu sia mataio al fa ipoiono fitu malvalu ai fa longo iai nga e lo ai la ia o me o lo ka ma fa ia mulimuli aku ka ko ngaluenga male kalesia ile nei lava tu aso fa fonga foi le fa ipoiono fitu malvalu e whaalongo o tau I taua matala o taua. I o tau ni tau watu vale. Awa e o na tau nuu o nei mea uma. A o le yo o ili ngā taanga. Awa si ili tau ili tasi no, ili tasi no. Ma le tasi malo, ili tasi malo.
O na o mai leo leonge. O wha mai ma mafui e le mea ma le mea. O na mea uma. O le amatanga ia o poponga. Fai mai le foi upunga e maanga ia. Fai mai e whaalongo o tui taua matalo taua. Ia o tone o tau atu o tu vale ai. Ale uka ku whaalongo ku nge kaua ia. O la lava vevesi sa i tu tonu. O le lava e whaasangasanga amalo alapia ngai si ngai kama Israel. O le lava kau ma whaisainga i ngai e whaapionga la kou pūlea mai i whia fo i lea nga i maile i la ku Asia. Ale fo i lawa kau ma whailu sia la kou ia. I ngai e whaapea fo i nga pūlea ku ma Ukraine. Ma ku ngu ia ku hao yaku. O le lava i vevesi ia. Ai wha mai. Ia o kou nge ia tu vale o tau. E selma ngai ia upu whaamawhanga whangaleli. O ile o nga upu ia. O Yesu Keriso. O ia na whaia le langi ma le lau langi whamai. A o tau, ne ia tu vale o tau. A wā e ao o na tau nuu o neime uma. A ele i o maile ngataanga. Longa winga, kako ke wawa aia i mea ia. Kako ke iloa mea ia. A ele i o mai kaimi e whainga kāi. Mangko fo ilang o le, e iai le kaimi lea la aho o mai ei popo ngā. I le fitu tau sanga. Mantu fo ilea, a tonu fo o e mai mo mai e se lau la o fo ia tentunungo iai. A le lavo ke anga ia kua uila kakou e kale sia e pe o nga iai le wala awa le atua mo maua. Ia kakou loa o onga ia le tato ngā luenga. O lo iai le fitu tau sanga o popo ngā lo o hanga i mai. A wa le opu ha le atua la tau. I tato tel tonu wai. A wa o le to telo au ona le atua. Tel tonu lo o tato iai temi mulimuli nei. O lo wha manino lea ma o matua ta ua lea. I lau whafonga ina ia e manino. Ma ia e moli mawina. Lea i e tatau o na whailau tāpenanga. E tatau o na e tāpena ma e sauni. A wā tātou te leilo le aso mai le tu aso. E o mai ai, pe a fio mai ai. I le atali o tangata. A tātou o e le fionga le tua. O na manino a lea. Mantua fo i la le ue wharangolongo mai. I le tusi a mātei o le lusfu ma le whā. E le ngata o tāni elu. A o te whape atu i a te oe. O lo whape foi o na moli mawai. I a mātei o. O Luka ma Ioane i mea umalawa nei. E le ngatasi se apostolo. O lo whape na moli mawai. O lo tala noa mai ai le fionga le tua. Ma o lo manino mai foi. I fautuanga Paulo. Sa avelo na tali i whale nganga i a Timoteo. Ina mata upo e tolu. O le tusi e lua al Timoteo. Ala whai upo mua si tau atu le lima. E ao ngā ona e whafonga iai. Ina ia manino pea oe. Ona umawhai ona e maua na nei wanoa. E te whalongolongo i le upo le atua. Whai tawina mo oe le nei tuaso? E ia i loe oe le nei mea. O na aso e ngatai. E o mai e aso whai ngata. A wai a vea tangata mea alo lofa i lātou ia i lātou. O e mana na o i tupe. O e loto vi. O e wha maululunga. O e upuleanga. O e le wha alongo i mātua. O e le wha awhitai. O e a mio leanga. O e le loto ainga. O e le mawhaalelea. O e whaatua upua. O e le taofi mana o le tino. O e whaasaua. O e ino i le ami o le lei. O e whaalata. O e so ona whai. O e ua whaafeteina. O e ua tele le mana o i mea whaafia pia. Ai le eise mana o i le atua. O e ua peise ai. Ua tō anga i lotu. A o le mana o i le mea. Walatou te ena. Ia e alo ese lava. Mai ta ngata whapena. Ai whafonga iai. O le matua i te lea o le lisi lea. O te tonu. E isa taimi o nau ili atua i lea. A o wha iwi o le upo le atua le le tuasu. A wane ngalo ia te oi. O me wata ua. O me wata tau. O na e hala mai ai. O me ia wata tau. O na e whapea. O na e toi whaamalo si awai. Ma e te mawhai ina e toi tu mawai. Ma e mausalilo te tonu malo whatu tuanga i le atua. A wā foila o nei mea uma. O leo wā tangia nei pe. Leo e whafonga mai ai. Le ai o tātou iai i aso mulimuli nei. A wā o le unga o mea uma. Leo e whafonga mai ai. O leo fo e te tala no ai le fionga le atua. E ala mai whafonga le tātou li o Yesu Keriso. A wā o i lawan whapea mai. Wha mai a wanofo i e ilunga le maunga o live. O na mai leo na so o ia te e o whapea mai. Pese a fo i le whailonga lo maliu mai. Ma le ngata anga o le laulang. Whalonga fo le fesili. O fesili e o fesili e lau so. Ai sea,
o tele o na o le li o Yesu Keriso e ye le taimi e umai me umalava ai fatuina le malo e le malo le na na wai yo no so o fapea o le afasangsanga ya loma le ai e ye le aso ma le tuaso e sa wai le li o li ma le tupu o ia lava o le atua soifua na te pulea le lalolangi lea tātou te yele taimi nei ina ia whale au ngā ina umanga luenga le fili e pēna iai au nofo i e lalo mongo olive ai o mai o na so o mawha pēna mai a te ia ese le manga i o le fesili a tonu fo i o lau fesili lea o lo e fesili e lava pēse a fo i le whailonga o lau maliu mai ma le ngata anga lalolangi o na tali atu leo Yesu ia o tau ne i whase seina o tau aua ne iai se whaseina o le tātou ngā luenga ma le kalesia asia o mea ia lai whalongolongo iai aua e whapea o na to tele whapea mai wa o le keriso whapea mai sia o onga o matole o onga tonu whai mai nisi o ekalesia o le ekalesia tonu le nei o te whapea atu o le tātou ekalesia o na o Yesu Kerisoa o ia o le ekalesia moni lava la o ia nga maliu mo le ekalesia i lungo le sātauro o le ua ngalo ai ma ua mau ai le avanoa o le tangata soifua pe a whatu o tua i le li o Yesu Keriso enga ke maua leo la e whaavavau le la whapea mai e lope nga e whaafonga mai ai au te mna o te whaamautuina no loto waifa mai e whaalonga o te tala o taua aua ne o tu wato tu vale a wai ka ngua me ia ai le o mai nga kaanga o le lava nga ia kaua o le lava fai e le o mai lava nga kaanga me uma fa mai wa si le tau ale si malo ho mai le onge ma fa mai wa fiengi me o ka ko mo ma winga lungo TV i me o lo fa pe i haiti ma me o lo fa pe o nga yai ia mala fa le natura o me o lo fa yai kaua o fa pe o sava vali tangata o so sola ese mai me o lo fa yai taua o so se me mo se sa tonga ma se sa le mu ai sia la ngo sel o kele me o nga i me le fili ma o fia mo ai se la via pita yane fa wa upo le o Yesu Keriso mai o na me o mo le amatanga yo poponga no winga o le wa makanga ku kingainga ale o ka ko ngo inga ka ka so fu anga le ka ko yai anga amakanga yo mea ele yo mai le unga mea fa mai le ia yai ke me e la ko ke ku inga ko o ko poponga fa sio tia o to in se fo o to no umongolo ngoa mai ka suai tanga te to tele e fa laka le kasi e fika nga e la ko me umai ele o ka ko moli ma winga le ngai vai ka fa pe ko ia ke oi ya awangi a sola lo lot fa tu mawina pe lo tangata ile tu ya eloa e mavai aku le langi ma le laulang ai le mavai se ioka se koma po se pilioka o le fionga le tua fa mai la fionga le tua fa mai e le liliwa le tua o ana nafi o ana nei se io o le fa vavau e tu mau ale ta to tua o woni ngalo ya te oi o le vainga mo muale ina ia fa pea ona fatu mawina lo loto o le ala tato me la fai fa peatu ia te oi tu maulo fatu tu maulo te talo malau anga pongi o lo fa wau nei le tato ngaluenga fa mahongi ai sia o i tato te mawai le file mu pe a tato mafuta tu le tu o wani ngalo ia te oi o lo ia le tu o lo sila fia me a tono fo i o lo ia au fesile le mo fai on talina wana ole upu ale tua e mawhai o na mali ai lo roto o wale upu ale tua o ia ai ana a tātou whilo ma tātou mamalama i vahenga o lo to toi o po kalame ale tua o lo iai to tonu o lana fiong a o lau e whai ma lau me whai o le tātou tā pena ma Sauniga a wā tātou te leilo le aso ma le tuaso e a fio mai ai la tali o tangata fa mai upu le tātou li o Yesu Keriso ia o tau tu mau. Ai sea, a wa a tātou tu mau ia tia. Fa mai so se mea tātou te ole atuai i lona ingoa. E whaia lava ia mo i tātou. O le ale mea o e mo mia, le kalesia le nei taia, e maua le li o Yesu Keriso. E leo toi maua se whainga malo. E leo toi maua se tangata tō tasi po se pale mia. Wa iei fesuia ingolo ua whapeo na tūlai mai peita iane. Tātou te maua le tali o soifuanga nei ma le file mui o tātou loto. Ono le tātou li o Yesu Keriso na maliu mō lana e kalesia. E leo se kalesia se tasi.
o le kalesia Yesu Keriso. Awa o iena maliu mo le kalesia. Ina e whapentu e whafo i le kalesia. In ma malu malpa ia o le atua e peo na iai le amatanga. Na whai aile tangata i lona whaatusa. O me olo o tātou whalongolongo ai. Ma me olo o tātou moli mawina. O me o tātou waaia. Ma me o tātou whalongolongo ai. Whamaia opo Yesu. Aua ne i atua tu vale ai o tau. Aisa, langai kauanga o meia. O le alale me whai e tātou lea, wa le o tātou wawai le wo o mai meia. Mankua, o upu ia le li o Yesu Keriso wa ova kuma le lua hafe tau sanga. O lona winga, wa sili o ngā laka mai le kaimi ngei. Lai lo kaimi lea, ma soifo ali tātou li ima ia feta lai ai upu ia. O le me whai e oe, whai au le nei tuas. Ia wha mautūlo wola wha le nganga ia te ia. Tu maulo wha tua i le li o Yesu Keriso. Po ame tu lai mai, po ame e te whanongolongo iai, po ame te wawa ia toi, o tu tupu mai ma o mol mawina pe o na whailoe le nei tau. Awane ngalo ia te oi. E whai ale whaamasinonga tonu le atua. Awa o ia lava o le atua ame o tonu. Whamanuia le atua ia te oi le nei tuas, o te whapeatu ia te oi. E le tai o na mahea, e whaawau pea ia wahenga i totoe. O na leo tātua o mai Taimi. O le fo ua amata o na toia. O na toi eiva vao ina ia awana i toi mafuta. Futa i tātou o ngā leo o aku. Ili se fulukolu wafe mankupu i ei lātou wa afia. Ili omikron po le wha mai fau leo a ngai mai virus. Ai awana i ngalo ia te oi. Ele ei se me sili atu. Ele ei se me iei sona malosi atu. Ele ei se me o iei sona malosi anga atu. Ngai lolo swafa i le li o Yesu Keriso. Le swafa lava leo wha e ina i o ia. Whamai o lo o iei le tutau matau o le atua. Le swafa lea e tau e lau whaiva uma e to tuli ei tuli vai uma. Whamai e ifo iei le langi ma le lau langi ma le lau ifo le nei lau langi. E le swafa lea o Yesu Keriso. E le se mea le mawhai le swafa lea. So se mea whai se ingoa. E le aima se mea iei se ingoa. E maa losi atu i le swafa le nei. O le ali o Yesu Keriso. Le swafa lea a ta ua le swafa lea. Whamai e te mu te moni. E whaapeo no stai te moni. I le swafa leo Yesu Keriso. A whapeo e mai. O te whapeatu i a te oile nei tuas. O le swafa Yesu Keriso e te malolo ai. A whapeo i eini mea o whale tonu i lo ainga. O te whapeatu i a te oe. O le swafa lea e le lei ai. A o eini e se esenga. E whale lei e le swafa lea. Aisea. O le swafa lea wafo ina iai tātou. Ina ia whaola ina ai o tātou tangata. Au whamanuia le tua ia te oile nei tuas. Whapeatu lava ia te oe. A whapea te li talia le li o Yesu Keriso e ve mo wali mo whaola. E leo se te talo mo se te tonunga po se kalesia. A o le lua mafutanga. Wahala lata ma le li o Yesu o le ola. Le na whapea na fo i mai lon soifua. Ina ia e maua i le ola. Nā lo whapea i whalava i lo loto i le nei tuaso. Le li ia lo otua. Le li e lo tu. Whawhetai mo lau whaola tanga. Whaftai mo lau whaola tanga. O Yesu Keriso. O Yesu Keriso. Na e maliu mo a. Na e maliu mo. O mangalo ona oe. O mangalo ona. O whatu tua ia te oe. O whatu tua ia te oe. Ina ia o maua i le ola. Ina ia o maua i le Ma maua atili ai lava. maua atili. Whaftai lau whaola tanga. Whaftai lau whaola. Ona o Yesu. Ona o Yesu. Amen e ma amen. A whapeo e whaile nei te talo. Sa ili se mafutanga la tau te tele tonu. I Taimi mulimuli ne ua tātou wa ngai mai ai. A wai moni ma wha maoni le fionga le atua. E whaia lo soifua mo le tātou wola. O na lona whilangalo. Ia manuia le tangata na whaia lona whatusa. I le suafala tamā le alo ma le nganga pa ia. Soifua ma ia manuia.